Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka bulih kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita keterubah ngalih hari tu, pengawa nerangka pekara bekaul program bantu ke bisi disediaka Gerempung Pengelikun Rama tauka Perkeso patut dikerembaika agi di menua pesisir. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, tu deka nentuka rayat di menua pesisir bela nemu bagi bantu enggau pemaik ari program ke digaga Perkeso. Iya ngenataika jaku nya maya bejadika program Wanita Bangkit Elias KPWKM ke diatur ba Balai Mensia Mayuh Sepauh hari Minggu empai lama. Program nya bela dirichah enggau penatai Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh KPWKM Datuk Seri Nancy Sukri enggau Kaban Parlimen Betong Doktor Richard Rapu sereta urung 600 iku bala bukai. Datuk Amar Douglas maya nya mega madahka KPWKM bela mayuh nyediaka program bekaul enggau orang indu baka program nyaup sida ke indu ti napi penanggul ruang bilik tauka nadai kereja agi ketegal pandemik Covid-19. Berebak enggau nya, iya bela meransang orang indu ngambika anang enggai ngaduka pengawa dagang nyengkaum ngaga kraf jari. Dulu ari nya, Dato Sri Nancy ba jaku iya madah, bisi 3181 orang indu ba selampur negeri tu udah ngambi bagi ba program Wanita Bangkit. Ku iya, sida ke udah ngerejista ba program nya deka nerima bantu belanja RM500 dikena ngepunka dagang mit sida. Ba program bukai, kena hari Enam tu tadi, Datuk Amar Douglas disempulang Opis Kereja Raya JKR Sita Betong bisi ngabas projek ba Sita Kunsil Negeri Bukit Saban. Palan keterubah diabas iya nya SK Paku Central Sepauh, alai dia iya meda kediri projek ngaga blok kelas empat ringkat enggau quarters ke udah berengkah digaga 27 Oktober 2021. Nangkan nya, iya mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Saban bisi nemuai ngagai Rumah Bawi Rapung Debak betemu enggau rayat dia. Maya nya macham bengkah randau diatur bekaul enggau projek ke digaga nengah agensi JKR sereta projek ke deka digaga dudi hari ila. Berita udah tu, pengawa ngaga palan perubat penyakit riman Sarawak patut dikerumban lalu ukai nganti pemutus politik. Sapit Premier Sarawak Dato Sri Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, kebuah pia ungkus berubat kelalu mar lalu Sarawak ulih megai pengawa hospital penyakit riman enggau manah ketegal bisi raban bepengelandik. Tomorrow I'm discussing with Premier what's the next step. But I hope that we want to accelerate the whole process, because our patient, our cancer patient in Sarawak, right, cannot wait until, cannot keep waiting for political decision, because not as if no decision and then we won't have cancer. Overdue lah already lah. It's long overdue. It's so costly, and in Sarawak, if they give us opportunity, we will prove it to them that we can run a cancer hospital very well. So we got enough expertise in Sarawak to run. It's not because we want a hospital and then we look for people. And they can trust us. They can trust us with our experience. That we definitely will make a cancer hospital a success. Iya bejaku munyi nya maya berandau enggau media udah pengawa nerang inisiatif enggau Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 Perintah Sarawak di Kuching hari Minggu tu tadi. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Kandang Menua maya nya madah dikenang mujur ke PCDS 2030 saup ari Perintah Besai ba Pemansang Infrastruktur mega beguna. And it's so important that we need more funding than ever because we got so much infrastructure that we want to do to cash out at least the same level as West Malaysia. And that's why, yes, we do a lot of funding from the Sarawak government own money, but federal government should do their responsibility. And because they need to use our money for Sabah, for Kelantan, from Kedah, can, like our cancer center, we offer, Sarawak government offer to do it first, but they sign IOU lor. Because they all Sarawak money lor, not, and not because they just keep on asking us to use our own money and they use our money from Sarawak for elsewhere. Yeah, because we Sarawakian deserve as much the same infrastructure level as West Malaysia. We deserve it because it's our entitlement also. Don't forget. Keseratu berita di Sibu, Perintah Sarawak chakah nyaup ngepunka dagang sida ti bisi jelu tupi ke napi penanggul ketegal pengelekai African Swine Fever, ASF, taun siti tadi. Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, Sarawak ulih ngemansangka komoditi nya ngagai pengawa dagang nyentuk virus nya datai nuntung nekul pengawa nya. In fact, pig farming and porkers and so on production and chicken and egg, we are above our SSL. I mean more than 100%. So that means we are actually able to export this product. But somehow or other, because of the virus, one is African swine fever, so therefore it wiped out all the pig farming areas except for only few left. Now we about to restart it. Once we restart the whole thing, I think we will be able to recover from what we have lost. Iya bejaku munyi nya ngagai media udah bejadika pengerami nyambut taun ke-51 Persatuan Peladang Ternakan Sibu SLFA enggau pengerami numbuhka komiti baru di Sibu empai lama tu tadi. Maya nya iya mega madah vaksinasyen diberi ngagai jelu tupi nyadi chara pemadu engkeman dikena nyelia pengelekai penyakit ti tau bendar mai pengerugi ke besai. We need to vaccinate our animal. The only way to prevent them from getting into trouble with all this virus. Similarly, like us, after COVID, everyone can be here. Otherwise, we all quarantine already. COVID is still around, but no longer pandemic. It's just endemic. Not even endemic, but we can protect ourselves because of vaccine. Like Berita diteruska di Bintulu. Enggau pengawa Kaban Kunsil Negeri Adun Jepak, Dato' Talib Zulpilip nyuaka geran Projek Mit Pesisir MRP ngagai 210 penerima enggau semua penyampau RM1.6 juta empai lama tu tadi. Penerima serak tu datai ari Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK nyengkaum ari Rumah Panjai, Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG sereta Gerempung Ukai Dikuasa Perintah NGO. Berkenaan ke pengawa seharinya ba Dato' Talib pemujur ngatur pengawa belak mandang ke pemanah kaul raya di Jepak. Orang parti, tuai rumah, ketua kaum, persatuan sehati sejiwa. Ini perpaduan Jepak. Jangan dibiar orang luar memecah belahkan kita. Berita udah tu di Serian. Konvoi Kembara 60 Tahun Sarawak Merdeka Renggat Pelilih Serian terang benar dipeda oleh nyungkak ulah angkun serta taluk ke menua ba rakyat mayuh. Adun Bukit Semuja, John Ilus betuai ke konvoinya ke Meleka ari Palan Gempuruk Serian, ngelawak Kampung Riih Daso, Kampung Tai, lalu ke penudi datai ba Dewan Serbaguna Ranjan. Ia mainnya di Sempulang Raban ari Kelab Lumba enggau Rekreasyen Bukit Semuja, Bu Serek, ngena 60 buah motosikal besar. Maya berjaku berjadi ke program sarinya, ia madah ke konvoi tu besereti dikena mai raya Sarawak bela medak pemansang ke udah ditumbuh ke bak negeri tu sekumbang udah merdeka kena ke 22 Julai 1963. Nangkanya pegawai nyuak ke Tambai dipenyadi ke Sapit Residen Sitak Serian Caroline Cleopas Joseph ngagai pegawai daerah Tebedu Joseph Liau. Pengerami nyambut tahun ke-60 Sarawak Merdeka meri awak ngagai rakyat mayuh berati serta ngenang pemeras bala tuai dulu kelia nguliah ke reti merdeka ungkup pengelantang ngau pemujur negeri tu. Pengeransing serta penyaka sida udah mai Sarawak ngasai macam buah merdeka di tempat nyadi pemansang baik ke bak ekonomi, pelajar, infrastruktur ngau daya hidup bakal boleh dipedak kita sehari tu. Bak buletin ke sekali tu, pemerintah kami bisik ngeranau siku raban bangsa Orang Ulu, ianya Dato' Sri Bo Tajang Laing. Berkongsi ke penemu, ngau penelebak ia, ke nyadi siku ari bala tuai dulu subak, ngulih reti merdeka ngagai menua Sarawak. Sarawak terus maju sebagai sebuah negeri yang dinamik, berdaya saing dan melakar banyak kejayaan sejak mencapai kemerdekaan 60 tahun yang lalu. Bekas Menteri dalam Kabinet Negeri Sarawak tahun 1963 hingga 1970, Datuk Seri Bo Tajang Laing berkata, kejayaan ini tidak akan mungkin terjadi tanpa idea dan sokongan yang kuat dari pemimpin-pemimpin negeri yang berdedikasi. Menurut beliau, pemimpin-pemimpin Sarawak telah berperanan penting dalam membimbing dan menggerakkan negeri ini secara bijak dan berwibawa ke arah pembangunan yang berterusan. Sebagai hasilnya, Sarawak telah menjadi salah satu negeri yang maju di Malaysia dengan pertumbuhan ekonomi yang pesat, infrastruktur yang berkembang, sistem pendidikan yang berkualiti dan kualiti hidup yang meningkat bagi rakyatnya. Sekarang semua sudah senang hati tengok kemajuan yang sudah dikerja. Jalan darat, bikin kebun, hidro, kehidupan kami orang ulu juga, orang dalam negeri juga. Saya beri ribuan banyak terima kasih kepada Datuk Stephen Kalong Ningkan, Tan Sri, yang Ketua Menteri, Ketua-Ketua Melayu juga, Ketua-Ketua Dayak juga. Bahawa kita merdeka pada masa itu. Jikalau tidak hubungan yang baik dibawakan oleh mereka, tidaklah kita senang macam hari ini. Beliau berkata demikian semasa ditemu bual UKAS di kediaman beliau bersama isterinya Datin Sri Devong Anyi di Kuching. Dalam masa sama, Datuk Seri Bo Tajang turut mengingatkan rakyat Sarawak untuk menghargai dan mengenang jasa serta sumbangan yang diberikan oleh para pemimpin terdahulu yang telah bekerja keras untuk mencapai kemerdekaan dan mewujudkan landasan kukuh bagi Sarawak agar terus maju pada tahun-tahun mendatang. Ke arah itu, beliau menekankan kepentingan hubungan kukuh dan perpaduan antara Semenanjung dan Sarawak atas nama Malaysia bagi mencapai masa depan yang gemilang. Kalau kita kumpul satu negeri yang besar, orang lain tidak dapat kacau kita. Dulu ah, Kuala Lumpur lain, Sarawak lain, Merdeka. Tapi itu diorang penasihat kita, dia tidak suruh kita berpisah supaya kita bersatu supaya kuat, orang tidak mau kacau sama kita. Temu bual yang mengambil masa lebih kurang sejam itu turut mendengar perkongsian Datuk Seri Bo Tajang mengenai perjuangan beliau yang mewakili kaum orang Ulu suatu ketika dahulu ketika Sarawak masih di bawah pemerintahan Raja Brooke semasa pendudukan Jepun, kehidupan bersama penjajah British sehingga merdeka. Beliau telah menceritakan perjalanan hidup dan perjuangannya dalam mendapatkan pendidikan dalam masa yang sukar serta bagaimana beliau terlibat dalam politik setelah merdeka. Menggambarkan kepayahan pada ketika itu, beliau memberitahu ia merupakan faktor utama yang mendorong Sarawak menggesa kemerdekaan 60 tahun yang lalu. Ada orang yang sudah merdeka tu, dia beri nasihat kepada kita. Sebab kita orang tidak mau merdeka, ini memang ada dunia, bila kita sudah ada maju, ada kemajuan, kita boleh merdeka lah. Untuk rekod, Datuk Seri Bo Tajang, 97, telah mendedikasikan hidupnya untuk pendidikan, pemerintahan dan pembangunan ekonomi negeri ini. Anak kelahiran Uma Nyaving Long Linau Belaga yang berasal dari suku Kayan orang Ulu ini memiliki rekod kecemerlangan dalam perkhidmatan awam. Pada tahun 1948, beliau menjadi guru Kayan pertama dari Belaga setelah menamatkan pengajian di Batu Lintang Teachers Training College. Kemudiannya menjadi guru di SK Abun Matu Belaga sebelum membangun dan menubuhkan sendiri SK Long Linau pada tahun 1953. Di samping itu, beliau merupakan perintis bagi tanaman kontan pertanian di Belaga seperti getah, koko dan kelapa sawit bagi mempelbagaikan mata pencarian ekonomi sejak beliau menjadi guru di Long Linau sehingga masyarakat berpindah ke Sungai Asap selepas pembinaan hidroelektrik Bakun. Selain itu, Datuk Seri Bo Tajang yang memainkan peranan penting dalam mewakili komuniti orang Ulu sebagai anggota Komisi Kobol pada tahun 1962 juga telah berkhidmat sebagai anggota Dewan Daerah Kapit dan Dewan Negeri pada tahun 1965. Pada tahun 1963 hingga 1970, Datuk Seri Bo Tajang dilantik sebagai Menteri Negeri Sarawak dan menjawat tugas sebagai Menteri Hal Ehwal Negeri dari tahun 1963 hingga 1966, juga Menteri Pertanian dan Menteri Kehutanan hingga tahun 1970. Beliau telah berkhidmat sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Belaga pada tahun 1979 dan 1983. Selain pencapaian dan perkhidmatan yang luar biasa, Datuk Seri Bo Tajang Laing juga dianugerahkan gelaran Datuk Seri PNPS dan dihormati sebagai pengasas Pejuang Kemerdekaan PPK pada tahun 2013. Datuk Seri Bo Tajang adalah contoh teladan dari seseorang yang memberikan sumbangan besar kepada pembangunan Sarawak dan komuniti Dayak Orang Ulu. Dengan pengalaman dan dedikasinya, beliau telah menciptakan impak yang positif bagi rakyat Sarawak dan meninggalkan warisan yang tidak ternilai. Nakat tu dulu buletin UKAS Iban ngalih hari tu bulan aku Siman Tawil. Berita kasih lagi tau daripada dengan semua laman media UKAS yang kawam bak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Dikena kita yang ujung ke buletin UKAS ngalih hari tu, kita mendak pengericah konvoi kembaran 60 tahun Sarawak Merdeka Renggat Pelilih Serian. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.